Tuni in ah Pate Ni ci-in ah i thupi bawl mahmah ni in ah, a ko Kawlgam lamate bel zan mahmah a kivuipa khawng om mawk in ah tuni Pate Ni kahna tawh a zang tampi om, tu laitaka a pa si a luang kiangah tu ngiungeu zong om cih bang hi in ah, ahi zongin ei tengin tuni in ah hih bangin ah, Pasian kammal ngaikhawm thei dinga Topa'n hun manpha khat hong piak manin mi hampha mahmahte hi hang cih, a masa in ah tua i kipulak nuam a, Pate Ni ahih manin ah pate tawh kisai zaw deuh mah zong gen nuam ing. Ka nu ka pa si baih in ah nu le pa itna thu tam gen ka hih manin ah hih bang ni thupi ni sim in ah hun zang dingin ah a koikoi pan hong kicial den a, Nute Ni, Pate Ni pen hun zang lo a ka om kum zong om pha lo phial dingin ah um ing. Tua hi in ah, nu le pa i cih pen manpha mahmah in ah, nu om nawn lo, pa om nawn lo a nuntak pen leitungah lungzuan khuangaih tam mahmah ahih manin ah, tuni in ah a diakdiak in ah nu tawh pa tawh a om laite in ah hun dangin zong lungdam tampi na ko khin uh teh, tuni in ah a diak in ah i omna gamgam pan i pate phawk in ah phung bek set in ah i hopih ding a omkhawmte in zong tuni in ah cikmah a omkhawm ngawn hang ci-a i gen ging ngei loh. Pa aw, tu ciang nong dampih ka lungdam. Na tu na ta tu ciang thupha pia nong khutzak, nong makaih ka lungdam cih pen i kam tawh i gen ni hisak leng cih tua tuni a CBA pawlpi le leitung bup pana a za ngai khempeuh tungah thu masa pen in ah hong hanthawn nuam ing. Innsung khata om hi na hang thei nangawn in teh cih danin ei mite in kingaihsun deuh in ah i kam tawh i nu tungah i pa tungah ka lungdam hi cih pen kici ngei khol loin hong sih uh teh bang dia ci lo ka hi a ci-in ah kinungsik i hih manin ah, a dam lai a kisik nai lo ten ah i kisik teh kilap nawn lo ahih teh mate, i kam mahmah tawh, pa aw, ka lungdam lua hi, nang hangin hih ciang a khuasuak hing cih pen pel lo in ah, 2021 i leitung bupa pul natna tung in ah lungzin khuangaih hun laitaka, a diakin pa ahite si zaw deuh hi, kum tam khinte si zaw deuh hi, tutung natna tawh. Ahi zongin nang pa pen kum tam khin napi in Pasian in tuni a pa lungdam si na cih theih nanga a nuntakna hong hawisak pen hampha mahmah na hih manin ah pa tungah lungdamna na ko hamtang un cih tua, kigen nuam hi hang. Ahih leh Pate Ni in ah tamvei thu ka gen mahmah hangin ah ka na gen khak nai loh thu khat tuni in ah kikumkhawm leng ut ing. Thukhente a lian 11, a neu 1 le 2 sim ding hi hang. Tu-in Gilead khuami Jephthah a thahat galhang khat hi a, ahi hangin amah pen zawlta ahi hi. Jephthah pa Gilead hi a, Gilead zi in zong amah tawh tapa dang nei hi. I pulak Topa kammal a za ngai khempeuh adingin thupha sanna i Topa in hong suaksak ta hen. Lungdam mahmah in ah. Kum tam tektek ta in ah thu khawng i gente i kamah cil khawng om om ta in kimaisak ni. Tuni in ah, i gen nop pen pa sung, pa pana na pian limlim pen lungdam koh ding cih thu a gen nuam hing. Job a lian 10 a neu 10na ah, kei ka pian nadingin ka pa tungah tha na guan a, ka nu sungah kei nong khangsak hi. I nu pen i khanna hi in ah, i pa pen i pianna, Lai Siangtho in ci hi. Tua hi in ah, i Lai Siangtho simna in ah, i khanna pen i nu gil sung hi in ah, i pianna pen i pa hi, ci ahih manin ah, hih Lai Siangtho tungtawn in ah, na pa hanga mi khata na pian limlim, na pa tungah na lungdam theih ding kisam hi cih pen tuni in ah ka bulphuh nop le, ka gen nop thu hi ei lawmte. Tua hi in ah, mi pawlkhatte pen a pa tungah khasia mawk hi, hih a bulpi man kha lo ahih manin ah, ka pa in zu hong kham sansan ahi zongin, ka pa in a zia tang don lo ci ahi zongin ah, ka pa in ka nu ma ahih manin ah kitagah kigenthei ci ahi zongin, a khan tawntunga a pa mudah mai pawlkhat om ahi ve. Kei kiang mahmah zong sia aw, ka pa pen ngai zo lo mai veng aw hong ci ngiat zong mi om mawk ahi ve. Tua ahih manin tuni-in ah nidanga ka gen ngei loh thuthak khat gen nuam ing ka cih mah bangin ah, tuni-in ah na pa sung pana na pian limlim na pa tungah lungdam kohhuai hi cih, tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh a tampite in ah a pa a it zawh lohna uh a hang khat om in ah, tua pen a pa itna kham kisa lo uh hi. A pa tung pan tampi lamen ahih manin ah, tua pen a pa itna kham kisa lo ahih manin a pa tunga khasia mi om thei hi. Ahi zongin tuni-a i kigen nop pen bel bang thu hiam cih leh, na pa hanga mihinga na pian manin, na pa hanga nang pen vang nei ding, na pa hanga lawhcing ding, na pa hanga vang le lim nei ding, na pa tung pana ngah ding, a itna zong ngah ding, a neihsa zong ngah ding, a angvanna zong ngah ding, na pa tung pana a ngah ding lama na kigin ciangin ah na pa tungah na khasiat suak hi. Ahi hang hih i Lai Siangtho simna nihte i et ciangin ah na pa tunga na khasiatna hong bei kha thei ding hi. Bang hang hiam cih leh mihing i cih pen i pa tung pan a ngah dinga kiging dingte hi lo hi hang. Na ngaihsutna pen tu zingin ah na laih ding hong hanthawn nuam ing. Nang hangin na pa angtang ding. Nang leitunga mihinga na pian pen na pa tunga lungdam ding. Bang hangin, kei ka pa pen lo kho mi hi-in ah, a nong vakin ah sang hong kahsakin lungdamhuai. Hau lo ahih manin a sih ciangin bawng li hiam nga hiam hong nusiatin inn no lingleng khat tawh. Tua teng pen leitung lamah ka pa gam ka luah hi-in ah, tu dong nuntak nangin kicing lo hi. Ahi hangin ah ka pa i a itna ngah ka hih manin ah Pasian hehpihna tawh Topa in ah thupha hong pia in ah, tuni-in ah note mai-ah thu hong gen thei ing. Tua hi-in ah kei ka lungdamna pen ka pa hanga kei angtang ding sangin ah, kei hangin ka pa angtang ding, kei tua lamah kinga hi. Tu laitak bangin ka pa om leh lungkim mahmah dingin ka om hi. Aw bawi, nang i minamte adingin ah, nang zong damkhol lo, sinkha bang nei nawn lo, diabetes sang thei mahmah lai. Tua kawmpi COVID-19 ngah ding lauhuaipi kawmah i mipihte adingin hih bangin na na sem na hih manin ci-in ah kei hangin ka pa angtang dingin ah ka lamen hi. Tua hi-in ah i pa tungah i lungdam theih nading pen mihinga i pian nangah i pa Pasian in a zat, i pa hanga mi i suah pen pha zo hi. A itna dang zong kisam nawn kei, a sum a pai, a go a gam zong kisam nawn kei. Langdo Khup kici pen mi hi kei leh, a Zomi le midangte tungah Pasian thu hizah gen kha lo dinga, Langdo Khup kici pen mi khatin na piang kei leh tuni-in ah a mipihte tungah a hanciam theih zahin na sem thei lo ding ahih manin ah a mi i om phot ding kisam hi. Tuni-a CBA tenah, ka tupa panah, Sia Khual inah manta kei lecin pu hong hanciam dih o a cih theihna pen mi khat om mawk ahih cianga, Langdo Khup a kici mi khat na om ahih ciang aman cial thei hi. A tua hi leh tua Langdo Khup mi pen koi pan hong piang hiam cih leh ka pa Vung Thang hangin piang Lai Siangtho in ci hi. Kei ka pian nadingin ka pa tungah tha na guan a ci. Ka nu Do Zen Cing tung sung panin ah kei na khang hi. Ka pianna ka pa Vung Thang thahatna panin ah piang ing a, ka khanna pen ka nu Do Zen Cing i gil sung pan na khang hi. Ka pa hangin mi khatin piang ka hih manin tuni-in ah note in ah ka thugen ngai-in ah na za thei uh a, Topa adingin nasem mi khat ka hih theih nading hamphatna pen mi a ka pian nangin Pasian in ka pa a zat manin ah mi suak hi. Tua ahih manin leitungah a om mi khat ka hih theih nang limlim a ka pa Pasian in na zang khin ahih manin a gam kul kei, bawi aw, hong it lua ing, hong ngai lua ing a cihnate zong kul kei, a dangte kisam nawn kei. Nang pen leitungah na hoih sem dinga mi khata na om theih limlim pen na pa tungah lungdam huai lo khinta. Lai Siangtho in i pa hangin kipiang ci ahih manin ah, tua ahih manin tuni in ah pa tunga khasiat ding lamsang bekbek a ngaihsun kha den kei mi i om khak leh Jephthah lungngai ding hi hang. Hehpihna tawh a dang teng in ah na mai uh na khak uh maw, guai naupangte pau khawng kizai in ah Pasian kammal pen hun hoih hun sia khen lo a i pulak hi in ah, i thugenna in mi nuntakna a khel ding pen kei ka ki-apna hi ngiat hi. Tua hi in ah tuni in ah pa tungah a khasia gige kha i om khak leh Jephthah lungngai ding hi hang. Jephthah pen zawlta hi. Tuni a ka thugen ngaite lakah zawlta zong om kha ding hi hang. Thanem het kei un. Nu le pa tawh tate, hih Lai Siangtho i sim ciang thangah huai mahmah hi. Gilead in ah a zi tawh ta dang zong a nei hi cih kiciamteh kiukiau hi. Zawlta ahi lo, dan banga a piang tate om phingpheng a, tuate kua mi kua sa hiam cih a tangthu kikan lo hi. Pian ngei dana a piang lo zaw deuh, namneu ei mite pawl in i neu muh zawk deuh theih zawlta ahi Jephthah tangthu kigelhin amah pen kimuang zaw a, Gilead i a zi tawh, ei Zomite bang hileh a zu a sa tawh a pi ngiat, leitung mitmuh a dan taka kila pen i suan le khakte pen bang suak uh hiam cih kithei lo hi. Lai Siangtho in ta nei cih ciang bek ciamteh hi. Ahi hangin a piandan a manpha lo pa in Israelte honkhia a, tuni dongin Zomi khat ahi Langdo Khup in ah tua zawlta pa i thu bulphuh in ah a mipihte thu hilh lai hi. Ama sih zawh sawt lo ta hi. A tangthu in ah mi thu hilh hi. Koici pian, na nu le na pa kiletthat kei in ah biakinn ah siangtho kitenna nei in tua pana piang maw? Ahih kei leh a pa kitel mel lo a piang maw? A tua na pian dante thupi lo. A thupi pen tuni a na mihing hihna, na dinmun, na gamtat zia, na lungtang puak, na nasepna, tuate a thupi hi zaw hi. Kei ka pianna ka pa pen Manipur ah a lian pen hi in na ci hang nang number 4 khawng addict nam le kuaman nang peuhmah na pa a za le thang in ah hong zahtak dih lo hi. Tua ahih manin ah ei mite bang i pa liatna kisaktheihpih nam pawl ih manin ah i hauhna i khang kikhom lo, i liatna i khang i khom lohna pen i pa i kisaktheihpih man hi. Tuni a ka thugen a ngai teng pen pa kisaktheihpihte ding hi nawn lo. Eima hihna, eimah Topan thupha hong piakna, eimah in ah Pasian i itna, i unau, i minam i itna, khamangthang i veina tungah a kisa thei dingte hi hang. Sawltak Paul in ah singlamteh lo ngal kisaktheihpih ding om kei ci. I kisaktheihpihna pen nang khang hisak ding. Na pa khang, na pa lamsa innte, na pa neihsate tawh kisa thei lo ding. Mi peuh simmawh mawkmawk lo ding. I kisaktheihna pen ei hang hisak ding. Tua ahih manin ah bangbangin na piang zongin phamawh kei. Zawlta na hih zong phamawh kei. Mihing na hih limlim a thupi hi. Mihing na hih limlim a thupi hi. Mihing na hih manin pilna sin thei hi teh. Mihing na hih manin siamna sin thei. Mihing na hih manin Pasian bia thei. Mihing na hih manin mite huh thei, panpih thei hi teh. Tua ahih manin ah mihing na hih nanga Lai Siangtho in ah Job a lian 10 a neu 10 i simna in ah ka pa tung panin ah thahatna guanteh. Mi na hih nang pen na pa thahatna kisam hi. Tua ahih manin ah mite sung pana piang hanga, tua i pian nangin Pasian in i pa zang hi. Tua ahih manin tuni in ah ta ahi khempeuh in ah na pa tungah na khasiat ngeina, hong limdon kei, hong don kei, hong kem kei na cihna khempeuh pen tu mahmah in na phiatkhia phot zaw inla, na sepsate lungngai inla, na zi na ta en inla, aw ka tate it inga, ka kithuahte nuamsa mahmah inga, hih ka zi ngai mahmah inga, ka zi tawh ka holim ciangin, ka kithuah ciangin nuamsa ka lungkim mahmah a, hih banga ngaihno khat ka neih theih nanga mihing khat a hong piangsak pen ka pa hi mawk lo hiam ci-in na tate tungah na lungdamna, na zite tungah na lungdamna om khempeuh sut leteh, aw mi hi kei leng hih lungdamna ngah lo ding ka hih teh, hih zah ka lungdamna pen mi ka hih man hi mawk lo hiam? Mi ka hih nangin Lai Siangtho in ah ka pa zang ci mawk ahih manin ah, aw hih zah a ka tate tungah lungkim thei khat ka hih nang, ka zi tungah lungkim thei ka hih nang, ahih leh lawm ngai laiten zong, ka tupapa khamkhual dana a ngaisan laiten maw, tuaten zong hih banga nungak khat it mahmah ngai mahmah a ka kiho cianga phone bang khemawh kei a kam nanga hong piangsak pen ka pa hi mawk a cih i lawmnu i ngaihna tungah ngaihsun lehang i pa i it loh phamawh. Nungakten zong, nauthangte naupaute nong hopih cianga khumsa zungzunga, tua zah i ci ta dia cite ci nai lo deuh ding e na cih kei na zah a na lung hong kimsak tangval khat tawh na kingaih theih nanga mihing hong hisak pen Lai Siangtho in na pa hi ci mawk ahih teh, tua munte ngaihsun ziau leteh na pa tungah na khasiatna khempeuh hong veng ding hi. Na pa tung pan a ngah ding lam, a hampha ding vante nate le ama i hong kep hong khoi hong don na ngah dinga na kigin luat manin ah na pa tungah khasia hi ci-in ah, tua khempeuh pen tunin mangngilh phot in ah, tuni-a leitung nuam na sakna a om khempeuh pen mi ka hih man hi a, tua mi ka hih nang Lai Siangtho in ah pa kizang ci mawk a cih ngaihsun leteh, zawlta na hih pen thupi het kei, phamawh het kei. Kei tuni ciang Pasian min tawh midangte hong huh sanga a tamzaw a hong huh zote, tuate pen a pate nusiatte vive hi. Hong siang gen ning, tutung in ah na deihtakin sem ing, pawlpite pan bel tampipi hong kipia hi. Ahi hangin ah mimal tung panin ah ko Kawl sum in ah, teng 40, no India sum ah na tuat theih nang un ah dollar 4000 maw. India sum in zong tampi pha ding hi. Dollar 4000 hong pia khat zong, sia aw, kei pen nu bek tawh a khang pawl hi hong ci ngeungeu khat hi. Midang khempeuh hong piak sangin nu bek tawh a khang mi khat hong om manin ah, Cikha lamah nat hong nasiat mahmah laitak tun Tonzang ah mite in ah huih a dik hiahhiah theih nading cina tampi tak a honkhia pa pen, nu bek tawh a om pa hi mawk lo hiam? Tua ciangin ah, kei nu bek tawh om hi ing ci-in ah thanem kei in. Tua hi-in ah, ka nuntakna sungah tampi tawh kituak kha ing. Midangte sangin hong it zaw, midangte piak sang a zah tampi tak a ka Pasian nasepna hong huh a a piate pen nu bek tawh a omte tampi tak kihel hi. Tua ahih manin ah Jephthah bangin ah nu bek tawh a omte zong mi manpha hi hang. A Lai Siangtho hun na ngahte a vekin na sim leteh, a sanggamte in ah nang pen, ko pian ngei a piangte tawh gam luah khawm thei lo ding. Bang hang hiam cih leh nang zawlta na hih manin ci-in a hawlkhia hi ci mawk ahi ve. A inn sung pana a kihawlkhia pa hi ei guai. Nang pen pa gam luah ding pawl hi lo ci-a pa gam luah lo dinga kihawlkhia hi ei. Ahi hangin ni khat ni ciangin Israel-te in ah nang loin gal kizo lo ding hi ci-in a mai-ah kun kik uh hi. A thupi pen Pasian tawh na kizop ding hi. Jesu tawh na kizop ding hi. Na pianna phungcing le cing lote thupi kei. Jesu tawh na kizop nak leh na neu lai-a, tagah hong sa a, zawlta hong sa a, zawng hong sa a, hong nawlkhin tampi takte in ah Pasian thupha na san khit ciangin hong huh in, hong panpih in, nang kiangah hong thum kik ding uh hi cih pen tuni-a i Lai Siangtho simna in ah hong lak sitset hi. Tua ahih manin ah, tuni-a Pasian kammal a za a ngai leitung bup-a a om ka Zomipih khempeuh in ah na pa tungah na khasiatna 2021 ah vui in, sisak in, vui khia ding hi hang tuni-in ah. Hih sermon na ngaih phetin ah vui in. Ka khantawn lungkim kei ning a ci ngeungeu pa tungah khasia mi tampi om hi. Na pa tung pan lametna na neih man hi. Tua ahih manin tuni-in na pa tung pan na lametna khempeuh phiat in, nang hangin na pa a angtang dingin koih zaw in. Nang hangin na pa a lungdam dingin koih zaw in. Mi na hihna hangin ah lungdam ko zaw in. Tua ahih manin ah tuni pate ni, 2021 pate ni pen hun dang tawh kibangsak lo ding hang a, i pa tungah i khasiatna khempeuh a beina hisak ding hi hang. Pa tawh a ki-itsaten zong i ki-it semsem kum hisak ding hi hang. Tuni-a pate ni-a pate luang tawh a om ngiungeuten zong Pasian in ah tagahte pa ahih manin ah hong mangngilh lo hi ci-in ah tha la ding hang a, pa kivui khinte zong thanem lo ding hi hang. Tuni-a thugengen pa zong a neu lai-in ah a nu si a pa si a, ahi hangin tuni-in ah mite mai-ah thugen in ah mite adingin na sem thei hi. Pasian om hi cih pen kei tungtawnin zong thalakna in ah na nei un. Tagah pen nop lo mah hi, ahi hangin ah sawt lo hi. I theih loh kalin ah hun hong bei hi. Kei bang ka zangzam khawng kolhkolh ta in ah ka lulei kidawk ta a, a sawt lo in ah kolh keukau thei ding dinmun hi. Tua ahih manin i tagah lai hun khawng a kingai zaw kik ta hi, i teek kuan ciangin ah. Tua hi in ah nuntakna i cih pen a pai mengmeng hi in ah, sauvei lo ahih manin ah, ute naute, lawmte aw, tuni-a ka thugen a za khempeuhte in ah, tuni-a pa na neih lai lungdamna na ko in. Ka tawp nadingin ah tu mahmah hua lam en a ka mit ka hekhek pen ka oxygen tam kipuakhia lua mahmah ahih manin ah tua a en hi. Tu laitak pen Kawlpi i cih pen hih bang dinmun hi. Nakpi takin ah kilungkham hi. Tua ahih ciangin ah pa tawh cidam a na om bekbek pen tuni-a oxygen tampipi puakhia lo pawl na hi uh pen lungdam huai lua mahmah ahih manin ah Topa tungah pa tawh na nuntak lungdam na ko ciat unla, pa a nei nawn lote zong na thanem kei unla, pa tungah a khasia lua keite zong tuni-in ah i sermon tungtawnin ah hoihtak na lungngai in ah, pa tungah na khasiatna teng na vuikhia unla, zawlta khawng a i kha zenzenten zong thanem het kei un. A ki-ip lah a kizahtak penpen Zepthah pen zawlta ahih mana inn pana kihawlkhia ngiat pa hi. Ahi hangin ni khat ni teh Israelte a honkhia dingin Pasian in ah zang hi cih teng tuni-in ah Imphal CBA pawlpi le leitung bup pana a za a ngaite khempeuh, online pana a en kik dingte khempeuh in ah tukum pate ni in ah na hoih i sep kum hisak ni. Pa nei nawn loten zong i pa vangin i pa min tawh cimawh genthei meigong tagahte tungah i pa i ngaihna pen, a inn a lo ding uh lamsakna tawh ahi zongin, sum le pai piakna tawh ahi zongin ah ka pa min na tuangsak uh o ci-in ah i pa i phawkna mualsuang tangin ah mite nuntakpih ding, thupha sanlawh ding, sangkah zo lo khat ka pa min in ah, na sangsa pong piaksak ning ei, sang na kah o cih bangin ah pa si khinten zong i pa kinungtasak thei lai-a, pa dam laiten zong, i pa i lungdamsak ding cih Pasian in Zomi khempeuh, COVID-19 pul natna le natna dang khempeuh tawh kipelhsak in ah, i cidam i ludam kum, ki-it kilem taka zingvai i hawmkhop kum hong suaksak ta hen ci-in ah tua teng tawh i thugen zo ding hi hang. A za a ngai khempeuh i tan ciat ah vanglian Topa Pasian in ah thupha hong pia kim ciat ta hen.